Ɗon anndi ñande goo mi arno mi yewti on ɗoo, mi inni leydi si ndi yaara yeeso, il faut yimɓe ɓen waɗa culture, promotion de la culture de l'excellence. Min ko yimɓe gaynayɓe haaju duwa hikkineede yeeso. Yimɓe ɓe tawata ɓe naɓay leydi ndin yeeso. Ɗum ɗon ɓe waawi naɓirde leydi ndin yeeso, ɓe utilisa haqqille maɓɓe ɗen, maa ɓe utilisa talent mo Alla jonni ɓe on. On talent no waawi wonde hara ko sportif jo, no waawi wonde hara ko musicien jo, no waawi wonde kadi hara ko communicant jo. Hara kala domaine d'activité mo jokkuɗaa, hino woodi ko tawata hiɗa mari compétence e mum. No waawi wonde kadi hara ka diplômé jo, hara ɗa anndi ɗum ɗon. On responsabilité mo jonnoɗaa ɗon, hiɗa gayna apportugol goɗɗum e leydi ndi. Ɓay mi yalti mi wowli ɗum ɗoo, yimɓe bus yalti critique lam. Mais hannde hino résultat ko wonno mi wowlude kon. Ndaare tun hannde, paykoy wonkoy profitude e système on. Ko paykoy ko tawata ko onon tigi e min tigi e n'importe quel citoyen guinéen créé ɓe. Ko enen moƴƴini ɓen yimɓe ɓe ƴettuɗen ɗoo hannde waɗɗen star. Jooni non, so on yi'ii paykun kun tawata kun alaa niveau fus, o anndaa niɓɓi weetay. On ɗon ɓodii, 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 ɓodii haa hewtoyi ka dow. Ko tawata hannde ko laamiiɗo leydi, parce que kamɓe jogii doole ɗen hannde, kamɓe jogii pouvoir on leydi ndin. Tawa ɓen ɗon hino waawi ƴettude kun paykun ɗon, ɓarnita kun, mowla mo, multa mo, fii yo wona waɗanɓe communication. Min ko mi wi'ata déjà na haray fottu paykun kun. Ko mi haalta ɗoo kon non no gasa kadi yimɓe bus faamata. Hannde ɗoo, ko ɗum waɗi si mi yewti ɗum ɗoo, miɗo renti par exemple ko yimɓe woni e wolde fii paykun saare kon. Paykun saare, si comportorike nii, maa goɗɗo goo comportorike nii, wano AJ en, wano on, comment il s'appelle là, o wonɗo Canada, on no ɓe innata mo, Madik Sans Frontières. Ma kala mo annduɗon ɗoo ko blogueur jo, ma innitiiɗo ko influenceur, hara ɗon anndi tigi tigi so ndaari analyse ji makko ɗin, so ndaari ko yewtata kon, ma on yii potentialité ko mari kon, on anndi on ɗon waawata apportande goɗɗum leydi Lagine, ma waawata wallitaade Guinéen jon yo waaw miijitagol, yo waaw projetagol, yo waaw waɗugol de sorte que leydi ndin avance dans un cadre positif. Si tawii on ɗon ari hewti niveau goo, min lan waawi innude wonaa faute makko kanko, ko faute population guinéenne on. Malheureusement, so ndaari woni ka administration ji, so ndaari ka sport, on ndaari ka culture, on ndaari kala domaine d'activité hannde, ndaare tun, ko toujours ko yimɓe ɓe tawata ɓe waawataa apportande leydi ndin fuy, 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 fuy hikkinte yeeso. Ko honno, selon vous, ndin leydi ɗon yaarita yeeso? Ko honno habborɗon ndin leydi ɗon waawde yaarde yeeso? Wonaa non faute maɓɓe, ko resi min on hannde, ɓen ɗon wonaa faute maɓɓe, ko faute population on, ko faute onon e min e n'importe quelle personne ƴettuɗo hikkini ɓen ɗon yeeso. So on ƴetti ɗo exemple de Paykun Saare hannde, je n'ai rien contre lui. Kono ko yimɓe ɓen créé Paykun Saare, en fait. Est-ce que hiɗon faamude? Ko yimɓe ɓen créé AJ, ko yimɓe ɓen créé blogueur ɓen fof, wonɓe wonde parti politique, wonɓe ko opposition, wonɓe ka nder CNRD, wonɓe ka système, wonɓe fewndo hannde, wonɓe ɓaawo ɗo, to wonnooɓe wolde. Ko population on watta goɗɗo o heɓa valeur. Donc, si tawi population on ƴetti goɗɗo, hiɓe anndi o alaa compétence, ɓe hikkinii mo yeeso, yo wowlan ɓe ka place maɓɓe, yo hikkano ɓe yeeso ka discours ji, ko tawata ko nafa leydi, ko avenir leydi, ko avenir ji ɓiɓɓe mon, ko avenir ji fayɓe mon, ko avenir ji ɓiɓɓe men de, ɓay en fof ko en Guinéen. Ko, c'est-à-dire que enen tigi hiɗen participude bonnugol indirectement leydi ndin. Donc, wonaa yo on felu ɓen ɗon, parce que kamɓe ɓen ɗon ɓe ko faamuɓe wondema si a heɓay Gine goɗɗum ko yaa wonu foojo. Ko faamuɓe wondema si a heɓay goɗɗum la Gine ka wonu fenoowo, manipuloowo, wowla hannde ɗum ɗo, janngo yalta wowla ɗum ɗa. Wattoɗaa o doloke ɗo, si tawi ko ɓen ɗon laami, wattoɗaa mayooji maɓɓe ɗin, wattoɗaa kan effigie maɓɓe on, waɗanaa ɓe ɗumaaji propagande, ñande kadi feƴƴoy ɗon woo kadi, tawi ko goɗɗo kadi laami yaara kadi ɗon. Donc hay paykun citoyen kun Guinéen jon hannde, bus faami ɗum ɗon. Quelque part, wonaa faute maɓɓe, ko parce que système on e population woni e acceptude ɗin piiji woni e feƴƴude e leydi ndin. Donc, quelque part, wonaa kamɓe woni fautif. Na non kadi, na kadi affaire janngugol ma jannga, parce que no woodi hannde cadre ɓe kadi wawɓe non. No woodi kadi cadre ɓe oɗo. Donc, Guinéen hannde o hikkini malhonnêteté yeeso. Guinéen on tigi valorisi fenaande. Guinéen on valorisi manipulation. Guinéen on valorisi, honno, la recherche du gain. Ko ɓe innata kon argol ɗayna fii yo heɓu. Argol wowla ma, ma wowlana ma ko faala nande, fii yo on ti heɓu. Donc, Guinéen on, il est nourri de ça. Esprit de Guinéen on ko non woni fonctionnirde. No, to ŋalɗi on si Sénégal hino avancude koy. To ŋalɗi on si pays ji wano Côte d'Ivoire ko avancude. Parce que population maɓɓe no miijitorta non, e enen no miijitorta non, na gootum. Il faut kadi accepten ɗum non. Wonaa gootum. Leydi kala leydi, so on yi'ii no ndi yaarata non, ndaaree mentalité, état d'esprit société on. On waaway analysude système ndin leydi ɗon, ko sutii ndi yaarugol yeeso maa ko sutii ndi yaarugol ɓawre ɓawre. Parce que ko état d'esprit société définissata avancement leydi. Est-ce que hiɗon faamude? Donc, ɗum waɗi hannde ɗo, min hannde, mi wonaa hay d'accord ko wonɓe yennude Paykun Saare. Mi wonaa d'accord yennayɓe, par exemple, Madické ni, inna ko traître ɓe. Non, ko onon créé ɓe. Fewndo mi arno ɗo ñande goo, min on la culture de l'excellence. Ko Guinéen ɓe fulɓe tigi yalti attaqué lan, musiɓɓe men. Parce que ils n'ont pas compris le message ko mi wonno yewtude kon. Est-ce que hiɗon faamude? Donc, on waawataa daragol ɗo yennon ɓen ɗon hannde, parce que ñande goo hari ko onon wonno wowlude ko la même chose, le même discours, le même langage. Mi inni on woɓɓe e maɓɓe goo no ɗo, wonnaa conviction ɓe wonani ka partiji mum. Min law mi ƴettuno position on, law mi inni min mi wonanaa parti politique hay e gooto. Mi inni min, je suis là pour la réflexion. Mi arta min hannde la wonde o leader jo ɗo waawa caw bamba nen o leader jo ɗo ni, ni, ni. Janngo si mi taññini ko laamotaako, mi doga mi yaara ɗa kadi. Est-ce que ɗon faamude? Mi arta min la woni ka système ɗo hannde, janngo o système ɗo itte tun, mi yaha kadi mi wonda e o système ɗo. Haray mi waɗi ɗuma yaagal quoi. Hannde non hay woɓɓe gon ton cadre ɓe, ministre ɓe no waɗde ɗum, wondunooɓe e Dadis hanki, wondi e Alpha Condé, wondunooɓe Alpha Condé hanki, wondi e CNRD Mamadi ɗo. Ñande kadi Mamadi iwoyi o, si ko goɗɗo ko ari, aroyi, c'est les mêmes cadres kadi yahata jokka ɗa, les mêmes blogueurs et influenceurs, ko ɓen kadi yahata jokka ɗon. Donc Guinéen jon o sutti ɗum, o yi'i ɗum, o valorise ɗum, on, o signi ɗum, o wallini que c'est possible. No anndirɗon goɗɗo no waawi ittude wonki Lagine ni hannde enquête waɗata. Guinéen jon o yehi haa o tawi même le crime aujourd'hui est banalisé. Parce que ko état d'esprit makko o banalise. Hiɗon faamude? Donc, na justifiugol comportement maɓɓe ɓen, mais c'est des personnes normalement ko tawata hannde discours mo ɓe jogii on ka réseaux sociaux ji ma discours ji ko ɓe jonnaa kon en tant que communicant, ils ne sont pas habilités à faire de la communication politique. Parti ji ɗin, les partis ont failli à leur responsabilité. La société civile a failli à sa responsabilité. Honno si min parti ji ɗin? Parce que parti no doit heɓde cellule de communication structurée, goɗɗo doit ka yaltude wowla au nom d'un parti politique, o naada parti on politique e difficulté ji goo tawata na parti on tigi valorise mo yo wowlu ɗum ɗon. Hannde yimɓe buy si yalti ɗo wowli au nom de l'UFDG, wowli au nom de Cellou Dalein. Mais hiɗon anndi woɓɓe maɓɓe naadi Cellou Dalein e problème sans le savoir. On anndi woɓɓe maɓɓe naadi leñol Pullo Fuuta e problème sans le savoir. Parce que parti ji ɗin acciti ɓe yalti ɓe wowli ko ɓe wowli wo. Ɗum ɗon ka c'est valable RPG. C'est valable UN, honno ɓe nata ɗi parti ji ɗo, en tout cas Guinéen fof. Je les maîtrise pas tous parce qu'il y en a beaucoup. Ɓurɓe ɓen ko yimɓe ɓen woni ɓe yaltude naada ɓe wowla ko wowli wo haa ukka ɓe e problème. Malheureusement, population on no cautionne ɗum ɗon, hino ƴetti ɓen ɗon waɗi ɓe star ɓe. Hatta ɓe comportoro wa star wo alaa. Donc, na daragol ɗo yenna Paykun Saare, ma yenna on Mamadi oɗa, honno ɓe inta mo de, Médecins Sans Frontières, ma yenna ɗo, honno ɓe inata ɗo, le gars là aussi, Fama Kanté en. Ko parce que ko onon créé ɓen ɗon fof, ñande ɓe arno ɓe wolani on ko faalɗon nande kon, ko onon wonduno. C'est ça que vous devez comprendre. Parti no doit heɓude des gens surveiller ɓe hay discours ji ko wolte ka réseau kon. Si tawi a wowli on non, ko tawata parti on nulaama ya wowlu ɗum ɗon, parti on tigi no doit interdisude ma ya wowlu on non d'un parti politique. Est-ce que hiɗon faamude? Donc hannde ɗo wona na foti kadi en parti ji ɗin kadi tun. Société on e hoore mum no mari problème. Parce que so ndaari ɗo hannde, ko ɓe inta kon, porto ɓe inta kon, la nature a horreur du vide. Si tawi goɗɗo doit ƴettude responsabilité, a ƴettal responsabilité on, ko mo alana wona naata ƴetta responsabilité on ka place ma. La preuve, hannde ɗo en Guinée, les intellectuels ont failli à leurs responsabilités, ils ont baissé les bras. Ko ɗum watta hannde ka réseaux sociaux, les personnes les plus suivies, so on ndaari, on taway c'est pas des personnes habilitées à la communication. Jente tun no ɓe wolirta non. Jenton tun analyse on ko ɓe haalta kon. Sina hoyre wo ko diffamation. Sina diffamation o ko wowlangol on ko faalɗo nande kon fenana on. Hara ils parlent au nom de certains partis politiques, ma ɓe yalta ɓe wowla piije tawata no hara na non kadi woniri. Parce que ɓe anndi ko non faalɗo nande. C'est la chose que j'ai toujours dénoncé ici. Pourtant, mi arno min no min mi alaa ɗo wowlangol on fii yon nanu ko faalɗo nande wo. Ko tawata lan anndi dans ma lecture personnelle, en tant que waɗa société de réflexion commune, fii comment la Guinée va changer, ko honno sukaaɓe ɓen changirta leur mode de voir la vie, ko honno changirten façon de faire de la politique on. Min ko ɗum addino lan ka réseaux sociaux ɗo. Souvent ko ɗum waɗi jooni ganti nga mi retiri, mi acci ɓe ƴettu ɗon, waɗa ɗon communicant ɓe, ɓe communicant on, mais en même temps ils sont en train de vous communiquer. Ɗum ko haa de faire des communications pour vous. Ɗum ko haa ñande opportunité kadi yalti, wo ɓe yaarato. Parce qu'au fond, ils ne sont pas là pour vous accompagner. On faamude. Donc, yimɓe bus hannde waɗi jouer on tour ɗon. Yimɓe bus on positaaki on question ɗon. Est-ce que, ko honno, comment je me suis fait avoir? Ko honno woniri ils m'ont roulé dans la farine? Ko honno ɗum ɗon woniri? Naane lan worande on ɗo la nature a horreur du vide. Kono si mi haali, ndaare hannde ɗo intelligentsia e étudiant ɓe Lagine ɓen. Avant, eɗen anndi après la période coloniale, fewndo Lagine hetti indépendance. Dans la plupart des pays francophones, ko étudiant ɓe ɓen atti ƴettude mouvement estudiantin on ka. Bien avant déjà la colonisation, ɓe son yii ɗo génération Diallo Telli en, ɓe en ɗo, ɓe jannguɓe, ono ɗo Europe ɗo fof fayda. Génération Bari 3 en, Fodé Ba Keita en, et cetera. Ne serait que pour la Guinée, sans parler du pays takko ɗo Mali, wano ma Sénégal, ko wati soma Côte d'Ivoire. Fottunooɓe France ɗo ɓe fof. Les mouvements là, c'était des mouvements estudiantins. Ko étudiant ɓen attino ƴettugol combat politique on. Hannde honto ɓen étudiant ɓe on Lagine? Étudiant ɓen hoore mum hino divisi leƴƴi leƴƴi, parce que ɓe faamaali en tant que intellectuel, ɗonooɓe rassemble de population on, en tant que mooɓi waɗa discours ji, yewta, waɗa des, comment on appelle, des forums, waɗa ɗumaaji, panel ji, yewta, sensibilise pour l'unité nationale, pour la cohésion sociale. Ɓe jooɗi politicien ɓen divisi en. Ɓe jooɗi système on divisi en. So on yehi ɗo wano Haute Guinée, wano Kankan. Moi, je me rappelle, mi janngi Kankan seeɗa, mbaɗi ton université seeɗa avant miɗo ara janngol France ga. Mais ton hay ka université ton ko leƴƴi leƴƴi jooɗorano. Si tawi yimɓe yalti, a yi'ay ɗa Fulɓe ɓen ko feere, Maninka ɓen ko feere, Forestier ɓen ko feere, Soso ɓen hari ko feere. À part que yimɓe anndirnooɓe quartier ji ɗen, yetta heɓe jooɗa, sakko yimɓe le si jooɗodaali wata heɓude réflexion commune. Est-ce que vous comprenez un peu? Donc, depuis indépendance on, giba fewndo, haa Sékou Touré maayi ni, Lansana Conté laami, haa hannde, hay fewndo Sékou Touré, il y avait des mouvements estudiantins seeɗa. Kono gaanintinga, y a plus rien. Hannde réseaux sociaux ji ɗin, ko ɓe jogii ɗi? C'est des gens qui sont pas habilités, qui sont pas formés pour la communication. Ɓe anndana fof si communication. Donc, hannde yimɓe ko gagne-pain woni e ɗaɓɓude. Guinéen jonno wano Paykun Saare en, e ko waytata non, ɓe fof ɓe faami, il faut ara wowla ɗum ɗo, wowla ɗum ɗo, fii ya heɓu ko ñaama ma, ya heɓu ko faalaɗa kon. C'est comme ça que le Guinéen fonctionne aujourd'hui. Ko jooni buuse maɓɓe ko ɗum ɗon faami. Donc ne vous étonnez pas hannde so wondi janngo ɓe immi ɓe yaariɗa, janngo kadi ɓe yaariɗa. Hannde ɓe ko onon janngo kadi ɓe yaaraɗa. Donc ɗum doit ko ngalɗinde, hein. Parce que woni société opportuniste. Woni société mo annduɗon, mo kala ko yo ndaar ko no wuurirta. Jooni fof faami ɗum ɗon. C'est comme ça le mental guinéen fonctionne en fait. Ko honno heɓirta gagne-pain ma on? Ɗa waawi fenude, calomnie, ɗum hay wonɓe ka système ɓen, ils font pareil. Ko honno ni leydi ɗon yaarirta? C'est vrai, jooɗagol ɗo, ah, kaari, kaari jampike parti on, o yaltiriɗa, o naatiriɗa, c'est qu'il y avait pas de vraie conviction. Si ɗa mari une réelle conviction, ɗa soutenir leader jo tigi tigi, ma ɗa soutenir système tigi tigi, assume jusqu'au bout. Wondunooɓe hanki Alpha Condé ɓen hannde, RPG ɓe ɓuri ɓe, na ɓe ɓe tawti CNRD. Janngo si CNRD kadi alaa ɗo, ko janngo kadi arɗo wo kon ɗon ɓe cokkata. Ko c'est comme ça ça va fonctionner. Parce que Guinéen jon o préparama à la corruption. O préparama ko ya ɗofto, wujja, e bambana wujjoowo on, kellana wujjoowo on, c'est-à-dire wona ko koyɗe makko, haaju ma yo marsu. On faamude? Donc, Guinéen jon no mari un réel problème. Donc, ɓe blogueur ɓe ɗo, ce n'est même pas la peine yo ndaro yennon ɓe, seleɓe, acciteɓe. Ko onon waɗi ɓe yimɓe, ko jama on waɗi ɓe, ɓe hewti au niveau de popularité ɗo. Donc, quelque part, la responsabilité, wonaa kamɓe, wonaa faute maɓɓe. Ko faute population on, ko faute jamaa on. Sa ari a yewti yimɓe ɓen ɗo la culture de l'excellence, il faut faire promouvoir l'excellence. Gaynayɓe ɓen, ɓe na kiti si yandi toi tu es jaloux de l'autre. Ɓe na kiti, parce que tu es jaloux. Sa inni ɓe il faut faire la promotion de l'excellence, ah, iɗa woni jaloux kaari, ah, iɗa wonani kaari. A suusata critiquegol, a suusata jonnugol avis ma. Là où j'ai été très clair, min ka réseaux sociaux ko addi lan na soutenugol Paul ma Pierre de. Ko si quand il y a des sujets d'actualité, ko tawata on peut faire des panels de réflexion, je suis partant. Mo kala men adda le peu qu'il a, wallindiren, changer, ndaaren ko honno ko leydi men ndi changirta. Parce que ɓurayno lan mettugo, comme tawata jama men on fof no dugude yaha wano investissa wano Sénégal, acca Fouta. Ya investissa Sierra Leone, acca Fouta. Ya investissa Côte d'Ivoire, acca Fouta. Au nom de quoi? Ko ɗum dogantaka ma yaha investissa ka goɗɗo. Donc, adda non, tawata il faut que les gens changent d'idée, leur façon de voir, leur façon de concevoir la vie. Ko honno wonirta ko goɗɗo yahata développugol janngo, janngo si mettitiima o innama ka étranger, ndaare ko fulɓe wona e wonde Sénégal ko ngo hannde. Ça fait mal. Mais ɗin sujet ji ɗon fof, fayde tigi tigi, c'est des sujets tawata intéressant e maɓɓe. Ko blogueur hoy yaltay koye ɗo hannde wol non ko faalɗon ko. Janngo ñande ko change veste o, a kaari ko traître. A kaari ko ni ƴetton ɗum waɗon ɗum ɗo problème d'État. C'est des personnes qui devraient même pas être considérées. Mais so on ƴetti des personnes qui ne devraient pas être considérées, on waɗi ɓe star ɓe. Si ɓe ndaari ɓe tawi intérêt maɓɓe on ko ɗa woni, wallahi lay si ɓe yaari ko intérêt maɓɓe on ɓe jokka ɗum. Parce que ko law ko intérêt joƴƴinooɓe ɗo. Law ko intérêt joƴƴinooɓe ɗo. Min ko ɗum waɗi, j'ai toujours été très clair. Min sur ma position, je ne suis derrière personne. Yimɓe bus contacti lan ɗo, mi woni communicant parti ji maɓɓe. Min, je ne suis pas habilité à faire de la communication au nom d'un parti politique. Parce que lan anndi, je suis pas formé pour la communication. Parti politique kala hino mari structure, cellule de communication qui doit veiller non seulement à l'image du leader, à l'image des responsabilités du parti. Ko ɗo yetta leader men ɓe no affiche avec n'importe qui, no tire de photo avec n'importe qui. Hannde laamiiɓe ɓen kañ kadi, ils font des accolades avec n'importe qui. Kana o no woniri. Ko non. Donc c'est pas facile. La Guinée, si tawi ala avancude, na yon innu ko portoɓe ɓen tun de. Portoɓe ɓen, c'est vrai, ɓe tawa e ko waɗi en, ko agenouillé en ko. Mais en grande responsabilité, ko système on, c'est vrai, himo ɗo, mais le citoyen lui-même, o ala e reconnaître position makko, erreur makko. O ala e reconnaître faute makko on. Changegol comportement makko on no wayde tous les jours. Savoir valorisegol, anndugol goɗɗo mo kala compétence makko, moodi oɗo himo mériti, baton nu yo on ti hewtu ka poste ko mériti ɗon. Ndaaren ko honno yimɓe ɓe gaynata ɓe dégagirten ɓe. Na en jooɗo mo wala na wona ara manipula en. Ñande o manipuli on ɗo, tant que mo manipulude on, ko onon mo wolanden ko nan ton kon ɗon welti. Ñande o yaari ɗo, wa kaari ko traître jo. Il vous a trahi depuis le début. Ko onon wonno faamaali. Ko onon wonno faamaali. Donc ardinen hakkil. Ardinen hakkil. Koye paykoy ko yiɗon no sortoɗo yaaraɗa, yaaraɗa, ma politicien koy no sortoroɗa, sortoroɗa, sortoroɗa. Hiɓe renti ko ɗon, comme ko non Guinée jon programmira, ko non o wayi. Il faut fenanaɓe, il faut janfoɗaɓe, il faut yaha koksa, fiya heɓu ko falɗa kon. Ɗum ɗon non hay ɗe balɗe miɗo waɗa ɗo vidéo fii mum. Même les religieux sont comme ça. Na ɗum wano religieux jo, ɓurɓe ɓen, accee hakke, na fow de, mais religieux ɓen tigi, tigi, tigi hannde ɗo, woɓɓe maɓɓe ils sont prêts ñaamugol mbuuɗi riba. Mbuuɗi riba ko honɗum? Ko ƴettugol ressource ji men ɗin, ko tawata ko fow kafi, tawata ko doit ɗum waɗirde hôpitaux, centre de santé ji, ko yimɓe ñawndo. Hara na duggol yaha Maroc, ma Sénégal, ma Côte d'Ivoire ɗaɓɓa lekki, ma waɗugol laawi, waɗa ndiyan, waɗa courant, waɗana éducation ji ko tawata ɓe janngay avec une bonne formation. Ɓe ƴetta ɗen jawle ɗon, ɓe en échange, ɓe ara exploita en, jonna ɓe mbuuɗi seeɗa, ɓe ƴetta ɗin jawle ɗon, ɓe waɗa pasare pasare. Belle vie, basin ji njani, otooji njani, kelluɗo o, ɓe ƴetta otowal ɓe okka mo. Mawɓe ɓen, fankingol ɓe, ɓe ƴetta otooji ɓe okka ɓe. Ƴetta saakuuji maaro ɓe jonna ɓe, ɓe na ɓe fanki. On faamude? Donc, ko min numa ko société on mari problème. Le problème la Guinée on, min hala wiide ko système on tun, mais je me rends compte, c'est pas le système seulement. Ko société on tigi, c'est une société malade. C'est une société malade. Ko ɗum mi inni leydi si ndi yaara yeeso, il faut ɓe investissa ka éducation très, très, très bien. Ɓe forma yimɓe ɓen, ɓe forma des gens. Ɓe forma yimɓe ɓen compétence ji ɗin fof, ɓe tawata kala mo tawata gaynay ɗum ɗo, ɓe joɗɗina mo ɗon. Sa gaynata ɓe dégage ma. Si goonga alaa e leydi ndi yaarata yeeso, hakke naa ko nawrete laahara. Lagine ko e hoore hakke yimɓe ɓen wuuri, ko janfa e hakke, yimɓe ɓen hulataa hakke, yimɓe ɓen ɓerɗe ɗen laaɓaa. Yimɓe bus no inna ɗo ko julɓe, mais hara ɓerɗe ɗen laaɓaa. Il faut nettoyer en ɓerɗe ɗen. E waɗon ko duwa ɗon waɗde kon, ko kafu ko, fof kafi kon, senndon yimɓe ɓen fof heɓa. Hara on accaali petit opportuniste o e dogira ɗa, dogira ɗa, dogira ɗa. Ara wolna on ɗum ɗo hannde, janngo ko onon, janngo wona onon pour des faits d'intérêt personnel. Hino yurmi ha, c'est pas facile.